Umpisan tane po ing nobena king Birhen na Langgang Sao. King lagyo ning iba, apo ning anak, apo ning Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Panalangin ning nobena. Pakamala na Hindu ning alananggang sawop. Manibat king krus. Jesus binye nakake kami. Ban maging indumi. Ikay maganakang dili. Ing malugod dili. Karing sablang indo. Malugod mo keng balikdon, ikaming kekang anak, ingening adwan mi, ing kekang sao, king hanggang kailangan mi. Inya nga tsukapaketi king yato, kaluguran na indo, biriyan mong di na keka, king kasakitan na ning kekang anak, ulining sikanan mong ibat, king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan, king lugod ning ipaning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian, agyang emo atalos. Ikamimon, atin keng krus ang po kapagsubukan, paminsan-minsan, may bugna keng misaldak, akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalan ng patna, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan, ding panalangin mi, king bage, anong no makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo ring puso mi, ban adalami yo, ing krus, anti mo ing debuyo ng anak mo, saupan mo keng makatalos, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala, ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na indo, neng isipan mila, ring kekeng pigagap, emo pabustan, ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa.
Maragul ing lugod mo, karing aliwa. Sa upan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan, daring hanggang atsuketing makipag nobena. Pagamuha mo mi kekeng indo, eng saupan mo kaming sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang maging alo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu at ding alang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamala na hindu, sa upuan mo kaming mangilag, king kasalanan, ami kawani ke kami, king ipangatsubanwa, at king balang metong at metong ke kami, king mitmong kapanaligan ke ka, bibilimi ing sarili mi, lalamning mantuning mapanluwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king tibale-bale. Induming alang-anggang sawok, pinili rakang reyna ning kekeng tibale-bale, bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na la ring matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimo ng makananong ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, e panibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan. Ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldo-aldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tawo. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan, king induning analanggang sawok. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alananggang sawok. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banwi katawang kami, king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo, karinanggang tao. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban maging mamu kami at papakumbaba, antimo ingkayang anak, Jesus. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban petakutan mi, impangabating na, limpami kaluguran mi, king Diyos, kabang haba, paulan na ning kasalanan, aemi sinisyan. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban atalos mi, king ing Diyos, magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi aldoldo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban aldoldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na
king oras ning tukso. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganing pamanyabaking Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugudaindu, saupan mo kami. Bandagul ing lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban igalang milo, ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban apakilala mi, ing dangalan na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king met mong sipagan at kalausan alub. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban patawaran milo, manibat karing pusumi, retang linapastangan ke kami. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban akilala mi, ing dewakan na ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapaperwisyo, karing aliwa. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami, para king matulid, apami palaganap, king pibansyan naniting yato. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban idake mi laring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala naning komunidad. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban ing banal a espiritu, tayranet pasiknangan, ing Santo Papa Francisco, Obispo, ang poding pari. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakalaw okasyones, kimpa magpari at brie relihiyoso. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban adalamiyo, ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban king nanumang atutuklasdat, apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king ing Diyos, iya ing makiupaya ke kami ampon kinsabla. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinan, ning ipangatsubanwa. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban kanito, mate kami, at yuking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampong karing paraming tao. Malugudaindu, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan, daring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan, king ginong sinubling mebye. Malugudaindu, saupan mo kami. Banding kapatad ming meyango na bie, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye, ning anak mo. Malugudaindu, saupan mo kami. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Hesukristo, tunay at yuking kasanto-santosan ayo Kristiyo, sa sambanda ka, may tulaya ingipa, king iyo ampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sablaking sarili na, ipagkalog mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningipa, para kaya kami. Laos kaya sana log magsalbat, karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan, para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo, ingalan nanggang ipa, para keng kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay ket king yato, para kay kami. Aba lumilasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi, para kay ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingipa, ing tinubod na ka kay kami, bilang peka maragol diling tanda ning kayang lugod. Bani kabus na kami at tinanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kay kami, ing mismong indo mo, ban maging indumi ang alananggang sawop. Manano na sanang, ding dakal akalam at tinggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na, ulining pamagnobena mi, di na kaming maragul, akapanaligan, king malugod ng pakalolo ning Diyos, ampong king alanangganang sawop, ning malugod mingindo.
Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ng Diyos, at manatili kesana, king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, Ipa, Anak, at Espiritu Santo, miyabyaying dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, ang aking alananga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mula ring kaya kaming kalungkutan, ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulagana ning kainan at kapibabatan ning tawo. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalub mo ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit. Kilalara ka, king makabilang la karing may pili, ayawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalus, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Gining Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye, ning bugtong mong anak, depat mo impamanatbos king ketawan. Talakad tamo po. Hinduli nga nananggang sawop, Ipanalangin mo kami, San Simon Apostol, ipanalangin mo kami, Nuestra Señora del Pilar, de San Simon, ipanalangin mo kami. kilagyo ng ipa po ng anak, kampo ng Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Ito ang musik, kay kapit, daramo.
Idaon tayo po iting misang iti, king kapasalamatan daring pamilya ng Olivares at Javier family. At para po king kapaldana ng Alexander Santos, Lito Santos, Christine Wang. At para po king alananggang kapainawan, ding kaladwa dari Buenaventura Santos, Lolita Santos, Lourdes Santos, Ricky Santos, at Princess Cabuso. At ako pong silawod para po king Horacio Imperato, laban king COVID-19. O mapamakadulu, ang pamapagmalasakit ay pami. Aminan mi loring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ang pongbiye. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal atawo. Adwan mi ngini keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayon, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo, ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin tawong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi Lord isablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabalasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo, impamagtagulaling ding sarili ra, kim pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayop ding sabla. At ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pahulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Bikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at layon taryana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Iti, adon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Simon Apostol, Nuestra Señora del Pilar de San Simon, kilagyo ng ipa, po ng anak, ang po ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Lukluk na po.
Mayop, agat panapon po kay katamungan. At suta na po kingaldo Miyerkules ning kalimang Domingo ning karaniwan a panahon. Isadya tala po rin kay katamong sarili, king pamipapuri at pamipasalamat, king banal a Eucharistia. Paunang salita. Ing panluwal a material o espiritual a kaningningan, aena ayalilan ing pamibiyebye, makayagpang king kasunduan. Iti, yaing bato, anong nusukat makatalakad ing sabla. King pamagari ng Solomon, may yakit ing pamanyampaga ning kultura, ning pambansang degulan, pamangalakal at pibandyan. Iting malingning at makapagmulalang kabilyan, manalumpakan, king tutong matbud a pundasyon ning pamanalipit at daragol a pamisagsagan king bansa. Inggilu sa sabiana, king alang nanumang bage kakanantamong ing makagawang marinat kaya katamo. Ing panluwal a pamipakit king relihiyon, ena ayalilan ing kakulangan ling pamagbayong karing puso tamo. Talakad tapo ngeni at ikanta ing dalit a pamuklat. Kilagyan ng ipa, ampuan ng anak, ampuan ng Espiritu Santo. Amen. Mitnuya king grasya at ing ginong Diyos at sukeya, ing lugod ning ginutang Yesu Kristo, manatili sanang parati, kaya kayungan. At keko ang timurin. Naliwa ka no ing lulub, king asbuk, ing makarinat, king tao, nune ing lulwal, ing manibatan, king kayang kapilubluban, king kayang puso. Ngayon nga pong ginungan na banten niya ing kaya kayong puso, karing manibatan, ing karokan, o ing kayapan adaraptan ning tao. Karang patad, pasawap tamo, king indo tamo nga lananggang sao, ing puso tana, tamo sana, maging kawangis na ning puso ning kayang anak Jesus, at ing kayang puso mo naman. Lulugod, lakwas na karing, pakakalulu karing mangailangan, at lulugod kaparang tao. Pauli ning maralas tayang sinugat, kapanandaman, indi binong anak ng Maria, manyawad tamong ngini, king kayang kapatawaran.
Yagkastapong miyagdanagnan, ing kapanyisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kay kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito'y ipanigapo ko ka Santa Mariang Kapalyanmang Birhen, karing sa blangang Anghel Pong Santo, at kay kayo kapatid, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, para tita sanang manatili king tapat na debosyon, king nuwa na Birhen Maria, angga king idala na katamo king biye alanangga. Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo po. Oy paming mayupaya, ipagkalog mo ka rin kaya kangalipan, inge pasabing tula, ning masanting nga pamiisip at pamikakatawan. King kapamilatan, ning panalangin ni Nuan a Birhen Maria, mabiyasa kesa ng marap ka rin kasalukuyan ng kalungkutan, banmiras kami king tulang alanangga. Itiyadon me, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemot ning banal espiritu, metong mo king pangadyos, manggaman king alanangga. Amen. Makiramdam tamo po king Ama no ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mumunarang libro, ding ari. Karing Aldoreta, ing kabantugan ng Solomon, abalitane ning reyna ning Saba. Inya iti, migsaryaya kang Solomon, baneng panyubukan, karing mga sakit ng kutang. Migdalayang binang maragul a kayamanan, king pamuntana Jerusalem. Dakal a kamelyong kargadong kondimento, dakal a ginto at diamante. Karas na kang Solomon, inapag na keya ing sablang burinang sabyan. At isolomon, atin yang makasadyang pakibat, king sablang kutang na. Metong man, alang masakit, karingkeyang kutang, aena mo agyong malinawan, ningari. Inyang ikit ning Reyna Saba, ing sablang kabiasnan ng Solomon, ing palasyong telakad na, ing pamangan ayapag da king lamesa na, ding tuknangan para karingkeyang opisyal, ing masanting dang pamiyadwangan ding mga siwa king palasyo at reyno, ing karelang uniforme, ding keyang venero, at ding ayin adurulukan, adarawon da king templo ning Ginoo, e abot paniwalan, angga kingasabi na kingari, ing sablang abalitan ko, karin king kakong reyno, tungkol king keka at king kabiasnan mo, tutupin pala. Anggang e kumiras at e atangalan, king sarili kong panimanman, eku agyong paniwalan, ing pemalita rakako. Eman pala kapitna ing sasabyanda, king kabiasnan at kanawan, lalagpos mong e palak ing abalitan ko, tungkol keka. Pangasayara ding abe mong babaye, kapalad da reting ipos, aparating magsilbi keka, at daramdaman king kekang kabiasnan. Mi puriya ing ginung kekang Diyos, amig kalub keka kaniting kalam, at milukluk keka king trono ning Israel. Pauli ning alangkupas alugod ning Ginoo, para king Israel, gewa na kang ari, banipairal mo ing batas at katuliran. Kaybat, inampanganeng dinalan, at 20 talentong ginto, at dakal a kondimento, at diamanti ing ari, ena mika dakal pang kondimento, ayanti karing binyening reyna ning Saba,
King Aring Solomon. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ingasbok ning tawong makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabiasnan ing kayang papalwal. Ipagkatiwala mo ing biyemo king Ginoo, manalig ka keya at saupana ka. Pakit ng maslag ing kayapan mo, at ing kekang katuliran, anti ingaldo neng kaugtuan. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabiasnan ing kayang papalwal. Ingasbok ning tawong makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal, at ing keyang dila, iapsena ing katuliran, ing batas ning Dios, king puso na at suya, kaya yang tutuparan, king pami biyebiyena. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabiasnan ing kayang papalwal. Ing kaligtasan ding tawong matulid, king Ginoo manibatan, ya ing karelang santungan, king oras ning kaligaligan, sa upano ning Ginoo at iligtas, ikabusno karinggamat ding tawong marawak, uling ing Ginoo, yang pagsantungan da. Ing asbuk nin taong makatuliran, kabiasnan ing kayang papalwal. Parangalan tayo po ngeni ing mayop a balita. Iturumo kako ringkekang dalan, O Diyos ko, at tarian mo ko, kingkekang katutuan. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka ang timurin, pamamasa king may pabalita agpangkang San Marco. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, inaus na lang Jesus ding dakalataw at nga nakarela. Ikaw ngan makiramdam ko kanako at tingiran niyo. Aliwa ing lulub king asbok ning tao, ing makarinat kaya. Nune itang luluwal king asbok na. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Inyang likwanan nala ring kaya kaldan, may lao siya king bale, at kitnan dering alagad na tungkol king talimaga. Pekibat ng Jesus karela, naman wariyahin tin dyan. Wari balo king aliwayng lulub king tao, ing makarinat kaya. Iti tataglos king kayang puso, nune king kayang at siyan. At kibat lumwal mo naman kaya. Kaniting sinabi ng Jesus, pepakilalan na, kinging sablang pamangan, malyari nga pangan. At nga na pang tinuglong, ing luluwal king asbok ning tao, yang makarinat kaya. Uling ketang manibat king puso, no? Karin magmula yung marinat a kaisipan at yang mitutulak kaya. Ban dapat karing bage marok, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat ka rin bagay matulid. Ing pamamirayit, ingalang kanayunan, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing kietasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan, manibatan king puso ning tao, at yan, ing makarinat kaya. Kapatid, ing maip ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Christ.
Napon po king kakatamong ebanghelyo, agpangkang San Mateo yamo naman, dindam tayo, Jesus. Mimuaya. Minrem pemangamwana na, dahing pariseyo, ang po paring eskriba. Kitang paralan king pamanyang banda, king Diyos. Para karing pariseyo, ang po karing eskriba, may kakawaning pamanya ba king Diyos, king labi at king puso. King asbok, ang po king puso. Talagang maramdaman na lang ikayo nga na sasamba niya mo nga pong kinuking labi yu, king asbok yu. Pero mayakit ka rin kaya kayong gawa, king kaya kayong puso, ing pamanyang baking Diyos. Ginamit niya pong Jesus itang libro ng propeta Isaías nga na po, ding taong deti nga na parang landa ko karing labira, karing asbok da. Dapat ding puso ra marayula ka na ako. Kunin sabihan, makatugma, ing sasabihan da, ing karelang pangadi, ing karelang pamanyang baking asbok, ang poking karelang gagawan. Sintunado ako po napon. Ing pamanya baking puso, yapin po tang pakiramdaman tamo yung sing daring mangailangan, ding magkasakit, potang pakibatan tamo yung pamanyawad ng sao, ding kakulangan, at ding mayayalipid. Ing ebanghelyo po ngini, karugtong po, nitang napon. At makanya naman po yung payalala ng Jesus, malapit siya ka rin. Pero bang kanita po ay tindihan tayo, ining kakatang pamamasa, maligwa tayo pong atalastas, kailangan tapong tandanan, po. Ing para ka rin pariseyo, ating pamanga na makarinat. Atin lang batas po kanita king Levitico, po. Kanita, they have to distinguish food na pwedeng kanan uling marinat. Baway tamating daya, makanya, baling bari ko sabihin, karimeni batan, rin kapatad mo, bakit bawal, mangandaya, makanya, o kaya anything to do with, para karela kasi unclean ita, marinat, at malino ka rin pariseyo, kayang batas, itang lulub, king asbok, para karela, marinat, at impamangan ang marinat. Pero, nga pong pengamanwa na lang, king kaya katang ebanghelyo. At dininaning pansin, kapatad, aliway lulub, king asbok nga na, nung manibatan, king puso, nung nanong luluwal, king tao. Therefore, ing papil ning puso, kareng dapat tamo, yang dinan pansin, aluwayang lulub. Uling, nga pong malinoya po malinoya po, alam pamangan marinat. At ing makarinat ken tao, yapin ting nanong lulwal king kayang asbok, amanibatan king kayang puso. Mayap o maroka dapat, at yung puso ning tao. Balikan tayo po yung sinabi ng Jesus king Ebanghelyo po, makarandam po. Nga nang may nga manong Jesus, balikan tayo. Aluay lulub king asbok ng tao yung makarinat kayo, no na itang luluwal king asbok na. Kaya tang manibatan king puso na. Kalino na po, balo ating pa pong, ating pang malabog, king mensahe nga pong Ginoo. Manibatan king puso na karin magmula, ing maroka kaisipan, at iyang mitutulak kaya, ban dapat kareng bagay marok. Pamanako, limbawa, pamakamate, at miyayaliwa pang kasakiman, miyayaliwa pang bagay matulid. Manibatan nga kayang puso yan, wari po tang sobra ka kamuan, ay, atin lang apapate, nano pa, miyayaliwa pang dapat amarok, ang manibatan kayang puso. Pamamurayit, pamanyirang puri, kiyatasan, kamulangan. At niya pang sinabi nga pong ginukenin, isablang karokan, kanayunan, dirya. Iting sablang karokan manibatan king puso na ning tao, at iyan ing makarinat. Balam sasabihan nga pong Ginoo makaninin po,
Pangaras ka rin kaya katamong pamirapat dapat, maulaga nung nuka rin niya menibat. King seminaryo po tang mag-spiritual direction kami o counseling, palagi, kaya kami pong counselor, usually pari la, ingkutang da, where is that coming from? Nuka rin ba't yan? Why did you act that way? Why did you behave that way? Meto niya yung pakibat. King puso, ning tao, anyapin naning at yung puso, yung mitutulak king taong dapat either marok o mayap. O mayap. Ingal do iti pangumbirana, kaya katamo kapatad. Lawen tala rin puso tamo. Pangaras ka rin kaya katang puso, at pa kano mas delikado, kesa ka rin kolesterol, mata sa presyon, delikado la rin. Pero kapatad, at pang mas delikado, nunging babalot ka rin puso tamo, miyayaliwang dewakan, miyayaliwang karokan, kamulangan, ikutang tamo, naning manibatan ka rin puso tamo, inggit at paginakit, mua at kaya lang pamanupaya, dirya at pamanyira, kayabangan at ketasan, nung sasaupan may meto nga tawaling bawa niya po, pero mga pilitan kamo, pati lupa mo sa slam, uling ayay bat king kalausan alub. Lumalat limwal niya po, king kaya katamong reaksyon, kaya katang lupa, king kaya katamong body language, ilaman ning kaya katamo pong puso. Naning manibatan ka rin puso tamo, ganaka, omwa, kayapan, o kamulangan. At ikong bring share mo itong writer, Father Cajetan Mary de Bergamo. At ipong sinulat mo itong libro, yung title na po, Humility of the Heart. Na po kalagoy ng libro na, Humility of the Heart. Kinote niya po yung St. Augustine nga na, English siya po niya nga na, listen, there never can have been, and never can be, and there never shall be any sin without pride. Pride, capital P. Pride, amani batang king puso, yang pare-parehong sangkap da kanu ring kasalanang agagawa tamo. Inya kapatad, nung ating puso asukat tamo pong tularan, ne po, ala nang maigit siguro keng puso ng Maria, ningalananggang sawop, pusong makasadyang makiramdam, pusong makasadyang sumawop, pusong makasadyang dumami, kalupaning meto nga ima, ngalananggang sawop, makanyala naman sana rin puso tamo. Malapit na po yung eleksyon, ne po, at in parokya tamo po, paluwalya naman po kanyang antimong guidelines, ne po, criteria. Ne po, we may not be directly endorsing a candidate, but naning peka malapit ideal kandidato, lukluk tamo king katang gobyerno, national, ang popang local. We came up with 3 criteria. Ne po, muna, ne po, yapintang ability, dapat able yan, ne? Kaya po ito, very important ito. May laling meto nga taong, na pangatawanan at atalakaran kayang posisyon. Pero ako po mag-dig deeper ka rin. Number 2, mo po able, available. Ne po? Available, presence. Mas burita alat ang leader sa akakit tamo, panandam tama, tilo, lakwas na, libutad ning kagipitan, makanyan, libutad ning kasakitan, at tilo, presence. Ay ning katlo, puso, at inyang puso. Anyapin po, pepalugkya po ini. That's the third, availability, third, puso. O, di takpa mapalalam. Nga na po, ning kaya katamo pong material kanyan, paluwal tayo po, puso. Ing puso na, nining tao ngay ni, malapit siya king muna. King puso ni nga pong Ginoo. Kadwa, kareng kaluguran ni nga pong Ginoo, ni Nureni. Ing puso na malapit siya kareng kaluguran ni nga pong Ginoo. Ring maluka, ring pakakalulu, ring masakit, ring mangailangan saop.
Sabihin nyo kamang kanyang kanako, yala naman perpekto mo, okay, fine. Pero at least, ne po, king matada rin tao, respetuan at gagalangan niya, ulining mayap ng dapat. Kaya, ulining mayap ng dapat. At balo may ta, nung mag-fake ya mo yung meto nga tao, nung gagawa na yung meto nga bage, ban kanita kumangboto, ban kanita sumikat, ban kanita tinyang kapalita yadwanan. But you will feel it. And you cannot, ne po, not unnoticed, ne? Not notice it. Ne? It meding emo, eme akilatis, emo panandaman. Itang taus puso ng pamanyuyo. Ne? King matada rin tao, respeto at gagalangan niya ulining maya padapat na. King dapat na mayayakit in taus puso ng pamanungkulan. Ing puso na atin niyang takot king Diyos. O ito palagi ako, yung pinaka-importanting dili ka rin. Leng palagi mo, isto kasing takot, inyang takot king Diyos. Ha? Ing gawa ng matsura. Mo agawa. Uling tatakot kang may parusan. King katawtol yan, ning biye mo. Karingan manalumpakan, ingke kang desisyon, ingke kang gawan. Nung ating kang takot king Diyos, ingkarokan, man, tatakot mong gawan. Ne? Pamangurakot, pamamirayit, pamanyira, at miyayaluwa pa. Ne? I hope we're making sense. Ne? So, don't forget, ne? Ability, availability, katlo, yan dininan kong pansin ngeni, puso, ating niyang puso. Nga kapatid, panalangin tamo palagi, maging maganakala sana, maging mahayap la sana, maging malugod la sana, maging mapamakalulu la sana, at mapagmalasakit na rin kaya katamo pong puso. King balang penandit, ning kaya katamo biya. Pasawag tamo po, kang Maria, ingin doon ng alananggang sao, maging kawangis niya sana rin kaya katamong puso. Amen. Karon kong kapatid, manalangin tamong ini, King Diyos. Ginong Jesus, yung kapansin-pansin, dili king birhen, yung kayang kasalpantayanan at lugod. Uling may niwala, yate gulaling ng lubusing kayang puso, king pamisip amano at dapat. Karimbalang panalain kaya katampong pakibat, Gino, pagkaluban mo kayong matibe, kasalpantayanan. Ulitan tayo po. Ginoo, pagkaluban mo kaming matibe kasalpantayanan. Ing tinggap ming kasalpantayanan, king binyag aalos emeragol. Idake mo kay sana, king matatag ng kasalpantayanan, ning banalain do. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo kaming matibe kasalpantayanan. Binaming pagmulalan ing kasalpantayanan ng Maria, inya awsan miyang indumi mo naman. Ipagkalub mo sa kami, ing lugod ami tagulaling, king kaming sarili keka, antimo ing depatana. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo kayong matibe kasalpantayanan. Ginoo, ibiye mo sana kami, ing tetagan, tuki karing bakas ning indumo, ating tiwala karing kekeng mamuntukan espiritual. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo kayong matibe kasalpantayanan. Ginoo, ibiye mo kami, antimo nung makanano mong binyekang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan king pamikarake, king metong atinape, at metong aaklis. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo kayong matibe kasalpantayanan. Tanggapan ang sa aming Diyos, tinggi katampong kapasalamatan at kadanan, king pamamilatan ng induning lananggang sao, ang timurin, yulino king kayaryan ng maligay rin kapatatamong mayaong nabiye, ipanalangin tala po, king Gino.
Ginoo pagkaluban magkayang matibay kasalpantayanan. Ngayon po makoy da kataymikan at duwan tayong salitang kapagnasan ating kayadunan da rin kaya katang kapatad manyawat ka rin kaya katang panalangin. Ila po rin makatuki. O Ginoo, ing Birhen Maria, binyena, ing kayang sarili ating sablang at syukeya, ban asoy wana ka king alang ampat akatapatan, pagkalog mo ing grasyang maniwala kaya ka, anti mo ing depatana, ban apagsilbiyan da ka, at ding paraming tao, anti mo ing gewana kaya ka baning biyena. Itiyadun miking kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok tamo po para kay pamagsadya karing ayin. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, ulinig kakayapan, tinggap niya ay tinapit, ayang pangike ka, tinapit bunganing gamot. Mipuri ang Diyos kapilanman, ulinig kayang kayapan, ibiyetala kaya di narinig mata mo, kung kekapasang lang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto sikluban, ulining kayang kayapan, tinggap iyan itingala, ayang pamike ka, alagi magkarimbas. Mipuri ang Diyos kapilanman, ulinig kayang kayapan, ibiyetala kaya di narinig mata mo, kung kekapasang lang dapat at kapagnasan. Mipuri ang Diyos kapilanman, ulinig kayang kayapan, ibiyetala kaya di narinig mata mo, kung kekapasang lang dapat at kapagnasan. Manalangin kayo, kapatad manining kaya katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, igpang mayapayang totoo. Tanggapanes sa ning ginuhi ting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O'y pamimiglalang, bait ni ing Birhen Maria, ing kabubugtungan ng anak. Tegulaling na ing kayang katapatan king meto nga makapagmulalang paralan. Kabang darawon mi lakeka, rating ayin ing sakripisyo, mikabus kesa na karing sablaming kasalanan.
Itiya doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. At kekan Yat timorin, nayoreng puso yo. makayat nano king Pasalamatan Ginoo. tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli din pasalamatan takang parati at numan karinoy pa. Diyos king lananggat lubos mayupaya kabang parangalan miyo ing nuwa na Birhen Maria. Mapalad yang dili ka ring sablang babayi ing malabirhen, akya kang piniling maging indo ning bugtong mong anak, king kayupayan ning Espiritu Santo. Imbirhen Maria meging tuneneng indo ning kaya kang anak, abeyit na antimong sala ning meto yato. Unita kang berin sablang koro ring anghel ka rin banuwa, darlit ming kaya kang ligaya lain makyabe lang tuknang babi kapuryan kaya ka at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos amayupaya, mitmuyo ing banwa at ing yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yo ing daratang king lagyo ning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Siklod tamo po. Tunekapin banal oy pa, iking panibatan ni sablang kabanalan, ulit pagparalang puming pabanalan mo sa rating aking king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ni ginuming Yesu Kristo. Bayang midaan kusang loob kim pamaylasan at kamatayan, kinuwaning tinapit pepasalamat siya kaya ka, pirason at binyan niya ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, itiyayin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya. Binyining kalis ka rin kayong disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakon daya. Ing daya ning bayo talananggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kari sablang tao. Pan kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo, nepeta Cristo, sinumlikang nebe, Cristo, datang kang pasibayo. Ing kawakasan, ing panahon. Inyangin gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Drown niya kaya kaitin tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Laim yung pasalamatan kaya kayong pepalyarya mo kay matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamwa mo king kami ngansanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting meto ng banal na Espiritu. Ganakan mi o ipaing sa iglesia mong makalaganap king meto yato, panmiganap na king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, if Florentino kaya kaming Arsobispo at ding sablang pari. Gino, ganakan mula naman ding kapatad ning pepainawan at maninayang subling miye at ding sablang meyang unabiye. Tanggapan mo sana kimaligay mong harapan, pakaluluan mo kayangan, gamo kayang karapat dapat magkamit kimbiyala nangga, wan kayabe ng Mariang Birhen ito ni Diyos, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupaing tutukagom ng banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King Alananga. At ngini po, kapatid, kimit nung kapanaligan at lugod manalangin tamo, kingipa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo.
Ikabos mo kami ginong kisablang marok. Malugod mi pagkalubing kapayapan king panawon mi. Panking kasopaning kaya kang pakalulu parati kami kabos king kasalanan. Miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan. Kimpanyatang ng Yeso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keko ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan nun ilawan may kasalpantayan ni kaya kang banal na kapulungan. Pamayapan ng pong bilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapatid, ing kapayapaning kinu, manatilya sanang kapilan man kaya kayo. At keko ang timurin. Ipakitangin mi kami tamo, king kapayapan ng Kristo. Kapayapan kaya ko man. Cordero del Diyos, aming alako, king kasalanan yato. Pangalawa mo kami. Cordero del Diyos, aming alako, king kasalanan yato. Kapatid nyo, ing kordero ng Diyos, nyo, Kristo, ing milako king kasalanan ng yato, mapalad tamo nga nitang mayaos king apuna ning kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat yag kasmya ing amano mo, kumayap na ako. Talakad tamo po. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Karingat tsuking pibale-bale, abe tayong pangadyan, ing dapat ning espiritual, apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ing atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, migit kinsablang bage, at pag nasan kong tanggapan da ka, dapat pauli na ningining pinandit, era kaya tanggap, king sakramento, umika muman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin, at pakisan metong kayong lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Jesus akong kapatat, nibalik king kekeng labuan, ing lupa mo aliwana, binangeda nakakilala, ing mata mi bus ni mosa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat,
itis mo burakan laman, isiyaman ke kang malan, ikanasain ka kung pibandian, ting matamibus ni mo sa, ting katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ting taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matamibus ni mo sa, ting katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matamibus ni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngayon tingkap miyo ang sakramentong iba't banwa, at duwan ming kekang pakalulu, parati kaya sanang magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ng Birhen Maria. Atok yan mila sana rin kayang bakas, at masolong miyagum, king misteryo, ning kekeng kaligtasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Silaud tamo para king panalangin, para king halalan. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, bangkin daratang pambansa, ampong lokalaya halalan, ing tune ang mag-ari, yaing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampong kasabuatan, ban makapamirayit, Iligtas mo kami, Ginoo. king kailang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apangamano, Iligtas mo kami, Ginoo. abe-abe tamong ipanalangin, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning konsensyami, yo inggawan tune tuntunan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning dignidad ning tao, yaing palaging galangan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. banding maluka, ampong mayna, ilaring migit miyunang mitutukan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning pamisan metong, yaing mamye dalan king taklat ning kapayapan, ampong katimawan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning banal at takot king Diyos at lugod, kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan, king gobyerno, Pakiramdaman mo kami, Ginoo.
Manalangin tamo, Pastol ning kaladungami, ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika ya ing pikalugmo ke kami. Metong apanagkat ban sumuyo karing sabla. Ampong dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami. Anti mo ing pamanantabe mo ke kami. Manano na sana ing pamanantabe mi king politika para karing botanti ampong kandidato. Mamie parangal king mal alagyo mo at makasaw ban sumulong kami king kabanalan. Manggaman king alananga. Amen. Patron naming Nuestra Señora del Pilar de San Simon, Ipanalangin mo kami. talakad ko po, meto nga panagkat kindaratang biyernis. Ngayon pong biyernis, piyesta na pong Apo Lourdes, ing nuwan na Birhen ng Lourdes. Makainya naman po yung oras ng kiyakatang misa po. Panagkat tayo po, 5 o'clock ya po, ing piyesta mass po, pagmasusyan tayo po kaya ni kiyakatang parokya. At diyo po rin lagyo da rin buriyong yabe, king misa lakwas na, ring masakit po, uling pandemya po, burita lamang padalaketi, kalupaning gewata mo niya mumunang banwa, nung yak magkamali po niyang alapang pandemya. It should be a day for the sick, po, banga pangatitala. Pero, agyang lalo po physically, by bringing their names in your hearts, keng puso tamo, keng isip tamo, yabe tala po ka rin kiyakatamo pong keng kiyakatang misa kanita. Pasibayo, February 11, Friday, 5 o'clock p.m. Mass. Kaprokya ka Facebook, kayo pong nandyan sa ating mga live Facebook Mass. Iniimbitahan rin po namin kayo sa darating na Biyernes, February 11, kapistahan ng ina ng Lourdes. Po. Inkiyakatamo pong patulunan daring masakit. Mikit-kita mo po, panagkataya po ngayon ng Biyernes. Dakal po salamat. Tanggapan niya ngayon ng bendisyon, nga pong ginuman na tili, kaya kayo, At kay kante mo at rin. bendisyonan na kayo ng Diyos, may pain tutu, ingib pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen na kayo, king kapayapan, lulugod, at makiapos king karinis-linisan na puso ng Maria. Salamat, King Diyos. May pagatpanapon, God bless po kaya kayo.